Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada pagi ini kalian akan mempelajari ada 5 hal yang mau kalian pelajari. Kecepatan putar adalah kemampuan kecepatan putar mesin bubut untuk melakukan pemotongan atau pengayatan dalam satuan putaran per menit, ya. Satuan putaran per menit. Coba satuan putaran per menit itu biasanya lebih dikenal dengan apa itu? Singkatannya RPM, ya. Kalau kalian pernah kerja motor, di situ ada tulisan RPM, itu juga sama karena spindle mesin bubut juga memutar, ya. Bisa searah jarum jam, bisa berlawanan arah jarum jam. Jadi ini adalah pengertian kecepatan putar mesin bubut. Kemudian ini Pak Anwar tampilkan video. Di sebelah kiri kalian sudah ada mesin bubut. Ini contoh putarnya spindle. Nanti yang mau kalian pelajari, ya, saya tampilkan dulu videonya. Kalian perhatikan, ya. Nah, ini adalah putaran berlawanan arah jarum jam. Putaran berlawanan arah jarum jam itu nanti handle on off-nya ke arah bawah, ya. Ingat-ingat, ke arah bawah berlawanan arah jarum jam. Arah berlawanan arah jarum jam itu sama artinya putarannya mendekati operator, ke arah operatornya. Jadi kalian nanti sebagai operator. Nah, ini ya, ini kecepatan, maksudnya putaran berlawanan arah jarum jam. Jadi arahnya ke arah operator. Kalian cukup perhatikan spindle-nya ini, ya, karena kita belum memakai benda kerja. Kemudian yang kedua, putaran searah jarum jam. Kalau tadi ke arah operator, berarti yang ini kemana? Menjauhi? Ya, menjauhi operator. Arahnya ke bawah atau ke atas? Ke atas. Ya, ke atas. Jadi arah ke atas itu searah jarum jam atau putaran menjauhi operator. Kalian perhatikan dulu. Nah, seperti itu, Mas, ya. Dan Mbak, ini ada 2 kecepatan. Jadi pada handle on off mesin bubut, yang ke bawah itu arahnya berlawanan, kemudian yang tengah off berhenti, kemudian ke atas putarannya di mana? Ke arah, ya. Ke atas arah, stop, kemudian ke bawah berlawanan arah jarum jam. Baik, untuk slide selanjutnya. Nah, ini untuk rumus kecepatan putar mesin bubut. Tadi di awal Pak Anwar menjelaskan pengertian kecepatan putar mesin bubut. Rumusnya seperti ini. Tadi lambangnya N kecil, Mas, ya, untuk kecepatan putar mesin bubut. Lambangnya N kecil itu sama dengan 1000 kali CS per P kali G. Nah, perlu kalian ketahui 1000 itu adalah untuk konversi dari satuan meter ke milimeter. Mungkin kalian di SD, SMP sudah mempelajari meter ke milimeter itu berapa nolnya? Ada 3 berarti 1000, ya. Jadi N sama dengan 1000 kali CS per P kali G. Ayo kita sekarang sudah satu-satu. N kecepatan putar mesin bubut, satuannya RPM. Ada yang tahu singkatannya? Ada yang tahu? Muna mungkin tahu? Revolution per menit, ya, RPM. Kemudian yang G, diameter apa? Satuannya? Meter. Terus CS? Satuannya? Meter per menit. Terus terakhir P? Nilai
berapa? 3,14. Untuk nilai konstanta tidak ada satuannya. Kalau di SD dulu mungkin kalian mempelajari ada 3,14, ada 22/7 ya. Yang kita pakai yang pakai pecahan desimal ya. Biar lebih mudah menghitungnya. Nah, ini ada tabel kecepatan potong bahan yang sudah diteliti oleh para ahlinya. Ada baja lunak, besi tuang, perunggu, tembaga, kuningan, dan aluminium. Ya. Kita di sekolah kita di SMKN 1 Kediri itu bahannya menggunakan bahan bubut HSS, singkatan dari High Speed Steel. Kalau bahan bubut karbida kita tidak menggunakan. Nah, karena itu yang kita fokuskan ke sini saja. Ini meter per menit, ya, meter per menit itu adalah kecepatan potong bahan. Kecepatan potong bahan. Kecepatan potong bahan tadi namanya adalah CS, singkatan dari cutting speed, ya. Apa cutting? Cutting speed. Kemudian bahan benda kerja yang kita gunakan itu adalah baja lunak. Yang lain tidak kita gunakan. Mungkin nanti kalau kalian sudah bekerja di perusahaan, bisa jadi ini kalian gunakan. Jadi tabel ini bisa kalian bawa sampai kalian ke kerja, ya, bekerja. Jadi yang kita gunakan nanti CS-nya berkisar 18 sampai 21 meter per menit. Nah, ini anak-anak ya, ini contoh soal yang Pak Anwar berikan ke kalian sesuai dengan rumus tadi. Yang pertama, diketahui diameter benda kerja 62 mm. Kemudian cutting speed-nya 25 meter per menit. Yang dicari adalah berapa putaran mesinnya. Tadi rumusnya masih ingat, N sama dengan apa nama? 1000 kali CS per I kali T. Ini diameter apa? Benda kerja. Ya, kecepatan benda kerja. Terus N apa namanya? N kecepatan putar mesin. Oke. Nah, ini perhitungan yang lebih rinci. Jadi dari contoh tadi itu hasilnya N atau kecepatan putarnya 128,415. Berhubung di mesin bubut tidak ada kecepatan yang pakai koma seperti ini kita sederhanakan. Mungkin masih ingat matematika di SMP, kalau ada koma, ya, ada angka di belakang koma, kalau angkanya 5 ke atas, kita bulatkan ke atas, ya. Tapi kalau 5 ke bawah seperti ini, 4 itu dianggap tidak ada. Jadi kalau dianggap tidak ada, berapa kecepatan putaran mesinnya? 128 namanya putaran per menit atau RPM. Tuh. Nah, baik anak-anak, ini foto tabel kecepatan yang ada di mesin bubut sebelah kiri kalian atau sebelah kanan saya. Ini mesin bubut jenis Celtic, ya. Pembuatannya sudah tahun 80-an. Dan ini adalah beberapa tabel kecepatan. Jadi nanti ada 3 handle yang mau kalian operasikan atau dipindah-pindah sesuai dengan kebutuhan kecepatan putar. Yang pertama ini yang ada 1, 2, 3, 4, ya, itu adalah kecepatan handle speed namanya. Speed bahasa Inggris. Bahasa Indonesia apa? Kecepatan. Kemudian ada handle RS, reverse and strikes singkatannya. Kemudian ada handle apa ini? Handle A, handle AB. Ya, handle AB. Jadi misalnya 725, nanti speednya 3, kemudian posisi reverse, dan handle AB-nya ada di apa? Di A. Ya, misalnya 725.
Coba mungkin Mona bisa menyebutkan seandainya kecepatan putarnya 118. Bagaimana posisinya? Speednya berapa? 118. Berapa? Kelihatan nggak? 3, terus mobilnya R, terus handle AB-nya terletak di apa sih? Di? Iya, di B, betul. Jadi gitu ya, anak-anak ya. Baik, mungkin sebelah kanannya Luna, coba misalnya 75, coba Mas. 75, speednya berapa? Terus posisinya, terus apa B? Nah, seperti itu ya yang lain ya, paham ya? Baik, paham para juga. Nah, ini adalah handle AB, di mana handle ini terletak paling dekat dengan spindle, yaitu pencekam benda kerja yang memutar tadi. Ya. Kemudian, ini adalah handle kecepatan atau handle speed. Tadi 1 sampai berapa mana? 1 sampai 4 ya. 1, jadi kalau sepeda motor ibaratnya ini perselen gitu ya. Ini adalah handle speed 1 sampai dengan 4. Ini bisa kalian rubah 1, 2, 3, 4. Nah, terserah tergantung kebutuhan. Nah, ini fotonya dari handle tersebut secara keseluruhan. Yang bawah adalah handle berapa? Kecepatan. Yang ini handle AB. Baik, itu yang paling utama. Terus ini yang muter namanya spindle. Baik, bagaimana ya? Nah, ini pada kegiatan selanjutnya kita akan menentukan kecepatan putar mesin berdasarkan job sheet yang saya berikan ke kalian yang di lembar ketiga itu ya. Pekerjaan yang barusan kalian kerjakan itu tadi ya, di lembar ketiga tadi kalian bawa, kemudian kita ke mesin ya. Baik, Rohman Ramadhani, berapa kecepatan putar yang kamu hitung? 290 rpm. 290 rpm. Posisinya ada nggak di sini? Coba lihat. Ada. Yang mana? Coba. Ini Pak. Yang ini ya, 90. Giginya berapa? Giginya yang ini di A, Terus yang ini di 1. 1. Nah, sekarang kamu rubah 1A. Coba, rubah. Sekarang pegang spidolnya. A, ya, tadi A 290. Coba diputar. Putar balik. Baik anak-anak, setelah kita ya seharian ini mempelajari kecepatan putar mesin bubut, mulai dari pengertian, kemudian rumusnya, kemudian kalian menghitung berapa diameternya, berapa kecepatan putar, berapa kecepatan pengakanan, sekaligus kalian mempraktekkan sendiri tadi ya, sudah merasakan teori seperti apa, praktek seperti apa. Untuk pertemuan minggu depan, yang kita pelajari adalah mengevaluasi kecepatan putaran mesin berdasarkan tabel yang tersedia untuk pembubutan. Jadi nanti tabel yang tadi ada di mesin akan kita aplikasikan untuk pembubutan beberapa jenis benda kerja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan pulang, hati-hati di jalan. Jalan.